Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. April ni 28, Ninih ni Baibal Thiang relnak, Lamkaltu a ngan 11, a hme 19 in 26 tiang. A biatlangpi Antiok khua Khrihfabu. Steven an thah hnu i hremnak a hung chuakmi nih khan zumtu hna cu a kenkip lo ah a ṭhek dih hna. A cheu cu Foinisia le Saipras le Antiok tiang khan an kal i bia cu Judah mi lawng kha an chim hna. Sihmanhsehlaw zumtu a cheu Saipras rammi le Sairin mi hna cu Antiok khua ah khan an kal i Jentail mi zong kha thawng cu an thanh hna i Bawipa Jesuh kong thawngṭha kha an chim hna. Bawipa ṭhawnnak kha an sinah a um i mi tampi nih an zum i Bawipa leiah khan an i mer. Cu thawng cu Jerusalem khua i a ummi Khrihfabu sinah a hun phan i cucaah Barnabas cu Antiok khua ah khan an hei thlah. A va phak i zeitluk in dah Pathian nih annih kha thluachuahnak a pek hna ti kha a hmuh tikah a lung aa lawm i annih cu an dihlak tein Bawipa cu an lungthin a dihumnak in i tlai awk le a sinah zumhawktlak tein um awk kha a forh hna. Barnabas cu miṭha a si, Thiang Thlarau le zumhnak in a khatmi a si. Cun mi tampi nih Bawipa cu an zum. Cun Barnabas cu Tarsas khua ah khan a va kal i Saul kha a va kawl. A hmuh tikah Antiok khua ah khan a ratpi i kum khat chung kha Khrihfabu chungmi hna he khan an i pum i mi tampi kha an cawnpiak hna. Antiok khua ah hin pei Jesuh zultu hna kha Khrihfa tiah an rak ti hmasa bik hna cu. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Johan a ngan pahra, a hme 22 in 30 tiang. A biatlangpi Judah mi nih Jesuh kha an hlawt. Jerusalem khua i biakinn pekchanh puai timi tuah caan kha a hung phan. Cucu khuasik caan ah a si tawn. Jesuh cu biakinn i Solomon innleng timi ah khan aa chawk i cu lioah cun Judah mi nih khan an fuh i, Zei caan dah lung a ṭhawm in na kan chiah lai? Biafang kan chim. Messiah cu na si maw? an ti. Jesuh nih cun, Kan chim cang ko ṭung hna, sihmanhsehlaw nan ka zum duh lo. Ka Pa nih nawl a ka peknak thawngin ka tuahmi thil hna nih pei keimah chim hau loin an chim ko hi. Sihmanhsehlaw nannih cu kan tuu nan si lo caah nan zum lo. Ka tuu nih cun ka aw kha an ngaih. Annih kha ka hngalh hna i an ka zulh. Annih cu zungzal nunnak kha ka pek hna i an thi bal lai lo. Cun ahohmanh nih annih cu an ka chut kho fawn lai lo. Anmah kha a ka petu ka Pa cu zeizong vialte nakin a ngan deuh i ka Pa zohkhenhnak chungin ahohmanh nih an ka chut kho hna lai lo. Ka Pa le keimah cu pakhat kan si, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Khrih ah dawtmi u le nau hna, nihin ni ca bupi nih ruahṭi ding le thazaang lak dingin a kan thimpiakmi Baibal Cathiang hna cu Lamkaltu a ngan 11, a hme 19 in 26 le Johan Thawngṭha a ngan pahra, a hme 22 in 30 tiang a si. I tawi tein thazaang i lakṭi hna sih. Nihin kan relmi Cathiang hna chungin vun langhter ka duhmi cu Pathian nih a kawhmi hna kha a theih hna i cu a kawhmi hna cu a rian ṭuan awkah a thlah ṭhan hna ee timi kha a si. I a voikhat Baibal kan relnak zongah Stephen thah a in tikah ṭihnak he a khatmi Khrihfa hna, Jesuh Khrih hnu zultu hna cu hmunkip kakip ah an i ṭhenṭhek i Phoenicia, Cyprus le Antioch tiangin an i ṭhenṭhek dih hna an zaam hna. Sihmanhsehlaw kha an zaamnak ah khan ṭih sawsawh in zaam si loin Pathian bia a tlau lo nakhnga ding caah Pathian bia phuan ding caah. hmunkip kakip ah i ṭhenṭhek in thawngṭha bia an phuan a si. Cu hmun zongah cun an phaknak hmun ah Judah mi hna sin lawngah thawngṭha bia phuan si loin Greek mi hna, Jentail mi hna sin zongah khan Bawipa khamhnak thawngṭha bia kha an phuan. Jesuh Khrih thawngṭha bia a phuangmi hna sining kan zoh tikah Judah mi hna ruahning, Judah mi hna nih an rak i tlaih pengmi an phunglam pinlei tiang phak in Jesuh Khrih hnuzultu hna, Jesuh Khrih i a thawngṭha bia a zultu hna nih khan an rak phuan, an rak langhtermi kha a si timi kha kan hmuh khawh. Cu si caah Jesuh Khrih hnuzultu pakhat, Jesuh Khrih a zum e tiah aa timi hna cu an nunnak ah Jesuh nunzia kha a lang. Jesuh hnuzultu lamkaltu hna zong Antiok khua ah Anmah i tette an khaanmi, an nunzia, an chimzia le pakhat le pakhat cungah dawtnak lungthin an ngeihzia kha mi hna nih an hmuh hna tikah cu Antiok khua cun Jesuh hnuzultu hna cu Khrihfa tiah an rak ti hna. Anmah le anmah kha Khrihfa tiah i ti si loin ṭazeih i lak si loin midang nih khan an nunzia dawh a hmutu hna nih khan Jesuh Khrih hnuzultu hna kha Khrihfa hna tiah an rak ti hna. Zeiruangah an nunzia ah Jesuh Khrih nunzia a lang. An nunzia ah Jesuh Khrih dawtnak a lang i Jesuh Khrih nih mi hna a kan dawt i pakhat le pakhat ca zawnruah piak thiamnak lungthin a ngeihmi kha zumtu hna, Khrih hnuzultu hna an nunzia ah a langh caah hi mi hna cu Khrihfa hna tiah Antiok khua khan a voi khatnak bik an rak kawhnak hna cu a si. Cucaah dawtmi unau hna, nang le kei zong nihin caan ah Khrihfa kan si ahcun kan nunnak ah Jesuh Khrih i a nunzia, Jesuh Khrih i a muisam, Jesuh Khrih i a lungthin, a thlarau kan nunnak ah a lang ve maw timi kha i chekhlat hna u sih. A pahnihnak ah Jesuh Khrih hnu zultu hna cu an nunnak ah himnak a um. Johan a ngan pahra a hme 27 28 ah zeitindah a ti tiah cun ka tuu nih cun ka aw kha an ngaih, annih kha ka hngalh hna i an ka zulh. Annih cu zungzal nunnak kha ka pek hna i an thi bal lai lo. Cun ahohmanh nih annih cu an ka chut kho fawn lai lo, tiah a ti. Dawtmi unau hna, Khrihfa hna nih Jesuh Khrih hnu zultu hna nih lamkaltu hna nih ngamhsang ngai le nunnak pek ngam tiangin Jesuh Khrih kha zeiruangah dah te an rak khaan? Jesuh Khrih bia thawngṭha an zumh caah a si. Ahohmanh nih anmah kha ka kut chungin an ka chut kho lai lo timi cungah zumhnak an ngeih caah a si. Cusicaah ram uk bawi hna, biaknak lei i hruaitu hna hmanh kha ṭihnak ngei loin Jesuh Khrih i a phuanmi thawngṭha thihnak in thawhṭhannak, cun Jesuh Khrih nunzia te pakhat le pakhat cungah dawtnak lungthin ngeih ding, vancung ram ahcun hi nunzia te hi nun a si timi kha hi vawlei an rak nunnak hrimhrim ah zultu hna nih an rak langhter caah Jesuh Khrih thlarau an i hruk khawh caah Jesuh Khrih nunzia an nunnak ah an langhter caah ahohmanh cungah ṭihnak ngei loin ralṭha ngai in Pathian kut chungah kan um cang timi theihhngalhnak an ngeih caah Bawipa thawngṭha bia kha an nunnak pek tiangin thih ngam tiangin an rak phuan ngammi a si. Dawtmi unau hna, nihin ni ah nang le kei Khrihfa kan sinak ah himnak taktak Jesuh Khrih chungin kan hmu kho ve cang maw? Hnangamnak taktak Jesuh Khrih sinin kan co kho ve cang maw? Zumtu hna cu Jesuh Khrih nih keimah ta a simi hna cu ahohmanh nih an ka chut kho lai lo timi zumhnak a ngeimi an rak si i cu zumhnak thawngin cun teinak an rak hmuh bantukin kannih hna zong Bawipa Pathian nih nang cu ka fanu ka fapa tiah a kan thim cang, a kan auh cang i nihin ni zongah kannih zong amah tette khan dingah thlahmi kan si. Amah thawngṭha bia phuan dingah thlahmi kan si. Midang hna nih a kan hmuhnak ah aw annih cu Khrihfa an si timi nunzia kha langhter khotu si ding caah Pathian fanu fapa an si timi nunzia langhter khawhnak hnga ding caah thlahmi kan si timi te kha nihin bupi nih a kan thimpiakmi lamkaltu chung siseh, Johan thawngṭha bia chung siseh, thazaang lakṭi ka duhmi cu a si. A ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Vawlei cung ka nun ah lungduh sual thurhnawm nakin nang ngamnak cu ka kawl ṭheo tawn. Ka nunnak caan ruah ah thianhlim nun cu ai hlat i ka co hngami sual maw phur hna. Zumhawktlak sal ṭha sinak ka duh e maw Bawipa, ka bawm law maw Bawipa, nang caah ka zaangfah na duhnak lam cu zul in ka ṭhenter maw Bawipa, ka phu lo ngaihthiamnak cu ka pe law nang ca sining. Biakamnak tampi in kan pek ṭheo tawn maw Bawipa, sihmanhsehlaw ka zul kho lo. Rili cung catial bang santlaihnak cu an ngei lo, an lo ṭhan i caan kha te ah Zumhawktlak sal ṭha sinak ka duh e maw Bawipa, ka bawm law maw Bawipa, nang caah ka zaangfah na duhnak lam cu zul in ka ṭhenter maw Bawipa, ka phu lo ngaihthiamnak cu ka pe law nang ca sining. Thla ka camnak sinah sual ngaihthiamnak ca tiin caan a sau cun ka sual ṭhan tawn. Thihtlakmi kan nunnak na dawtnak in na hung zual, a sung vel ngeihnak kei caah. Zumhawktlak sal ṭha sinak ka duh e maw Bawipa, ka bawm law maw Bawipa, nang caah ka zaangfah na duhnak lam cu zul in ka ṭhenter maw Bawipa, ka phu lo ngaihthiamnak. caan ahcun Stephen Ni Kio nih a ṭialmi Lai Nunphung cauk chungin kan rak chimnak caan a si lai. Mansanh. Hi mansanh kan timi hi Lai khat le Lai khat aa ṭhi ummi hna caah a si deuh. An thahpiak lio ah khan an thahmi sa hna chungin a thawt deuhnak tete, a tit, a thinpaw kha an chiah, an kenret hna. An i um zan thumnak ah man a hngan in an manh ding vialte le sa an chiahmi kha le buh an i put i nu inn ahcun an kal, man an manh hna. Zan ahcun innpa chakthlang rualchan cingla an kawh hna i nu lei nih vok an rak thah, zu an rak dah hna. Cucu nu lei nih tuahmi a si i zan khuadei an ding, an ei i an laam. An duh a si ahcun a thaizing zong laam an caam ṭhan. Buhhniang put. Hi bantuk buhhniang put hi biapi ah a chia deuhmi khua an um bantukin a ngei lo le biapi ah a chia deuh lo khua zong an um ve. Buhhniang put kong he pehtlai in Pu Ṭial Tlung, Tlanglo nih hitihin a chim. Buhhniang put timi hi kanmah Thantlang zong, nanmah Hakha zong nan ngei ko i an i um a thaizan ah an i put i sa a tlawmtam a zatawk, buh zong a zatawk, a ei hnga dingmi milu kha an zoh hna. Mah ticun ni nu hna nih a ṭhitu pa inn ah an rak put hna. Buhhniang put kong he pehtlai in Thantlang Pu Zato le Pu Hrangtling nih hitihin an chim ve. Buhhniang put, rawlhniang put kan timi hi an i um a thaizan ah an i um lio i an thahmi sa chungin a thaw deuhdeuh le a chungril kha an chiah. Ar an thah i nu lei he pa lei he an i put veve. Hi zanriah ah hin a va unau kawi tel in ei tawn a si caah a za hnga in a tlawmtam cu an put tawn hna. Nu nih a va inn i rawl a ei hmasa bik cu hi buhniang putmi in ei aa thawk. Sullet. Hi thil hi tluang le lai i um ah tuahmi a si deuh. Hi bantuk tluang le lai i ton tikah pa a umnak khua ah hin ṭhitumnak hi an tuah tawn phung a si i kai tiah min an sak. Tahchunhnak ah, Mangmang kai ah khan Dawtte kai ah tiah min an sak i an kawh auh. Cu bantukin a va khua ah an kai caah a kaimi miluzat in a va nih nihlawh sawngtem an pek hnawh phahnak zong hi a si. Cucaah an i ṭhitumh thla a det hlan ah rualchan cingla ngamhtlak kha an sawm hna i nu khua ah an kal. Cu tikah an pu nih a ngeih tawk a rak thah hna. Vok an thah a tam deuh. Thah le dah, lam le kui cu a si hoi ko. An pu nih khual i ka tule nih na kan tlawn ti zong khi a lo ngai. Mak chung ṭuan. Chunhthah a um tik paoh ah hi mak timi hi chung a ṭuantu ding cu an si. Khuazakip caw in khua pakhat ah a ummi hna caah cun a rak dawtu paoh nih kan i thawh i chuan le khin i bawmh a si ko. Asinain khua pakhat chung i khua a sami hna tu cu a chunthahtu i an ṭang, an tu le kha mak asiloah chungṭuan an si. Hi bantuk caan ah ahohmanh fial hau loin anmah te nih an rian ah an i ruah ko lai. Hi bantuk ah hin a kawi nih a bik in a tlangtlak hna lai i mah mak pawl he sumsuk in tualphiah a dongh ni tiang an ṭuan lai. Tualphiah kan timi cu an i fimtawl i a dihnak thianhhlimh an tuah ni khi a si. Chunhthah a chuah tikah Judah sathah a si caah a herh lomi an chuak tawn. A bik in sa an phawt hna tikah, rawl an serh hna tikah buh ting lo, savo ting lo um an hmang tawn. Hi bantuk caan ah ṭha tein zoh le umpi an hau. Cucaah sa an phawt fatin ṭalawn pakhat an lonh lai ah savo nan ting maw timi hi an hal lengmang hna. Hi bantuk ah pa duh lo a simi cu savo an hrilh sual hna ahcun an min an i chal i inn ah ṭin in muikhum an hmang ṭheo. Cucaah zulap sertu siseh, saphawtu siseh, lungfim le ṭangṭial tein an rian an ṭuan cio. Hi bantuk caan a chuah ahcun mak hi an thang a chia ngai i a chunthattu zong roling in tuanbia ah an tang ta tawn. Hi bantuk ahcun an nifar le an mak pawl cu rethei tein rian cu an ṭuan cio i zu hmanh an lungduh in an ding an ri ngam lo. An i lim dih hnu cikcek tualphiah ni ah inn-ngeitu nih zupu a thawmi te kha a dah tawn hna. Cu lawng ahcun thawpi chuah in an ding i an ei tawn. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.